सर्कल। थोड़ा सा ग्रेड 9 का नॉलेज भी यूज होगा इसमें, हो सकता है, ठीक है। पहला है द डेफिनेशन ऑफ सर्कल। सर्कल को हम क्या बोलते हैं? सर्कल इज अ लोकस ऑफ पॉइंट्स, locus of points. This word locus we should be able to define first. Locus of points. Locus always means a set of points. Locus means set of points which satisfy a given criteria, not just some era points. These are points which satisfy a given criteria. So the circle is a locus of points which are equidistant from a given point, and that given point is defined as a center. Get some concepts very clear so that next year in coordinate geometry when you get circles you should be able to do it quickly. So circle में होता है एक center, और ये सारे क्या है? ये locus of points है, point P1 P2 ऐसे dot करके some Pn number of points are there, and the condition is that all these points are equidistant from a fixed point, and that fixed point is known as the center, and the distance from the fixed point is defined as the radius, है ना? तो इसका मतलब है OP1 is equal to OP2 is equal to OP3 is equal to dot OPN, which is equal to R, which is known as the radius of the circle. ये तो था basic knowledge. I hope everyone is familiar with this, right? Okay. In this chapter, you won't be discussing anything like pi r square and all these type of things. In this chapter, you will be going for analytical geometry on circle. Clear हो गया? चलिए, मिला इसको, अगला चीज देखते हैं, ठीक है। पिछले क्लास में जो आपने देखा है उसके बाद में देखते हैं, इन ग्रेड 9 के थोड़े से नॉलेज को रिवाइज करते हैं। ये सर्कल हो गया, ओके। Any portion on this circle from say here to here AB, and which say will take a rotation of the circle. Suppose the circle is rotating in this direction, okay? That's our convention. A से B तक जो होता है ना, A से B को हम arc बोलते हैं। क्या होता है? Arc. So if A to B is one arc, B to A is another arc. इसको minor arc बोलेंगे, उसको major arc बोलेंगे, ठीक है? And every arc, when they say what does this will be needed more in the next chapter. What does, so some basics of next chapter also we'll learn. What does an arc subtends an angle of theta? That means the angle that is subtended at the center by this arc. This is, so we call theta as angle subtended by the arc at the center. So angle subtended by arc AB, or we write it as at center, is equal to O. This is the language. Many times you will see that the angle is equal to theta. Many times you will see this language, angle subtended by an arc. These are basics which you should know. अच्छा, अगर मैं इसके रेडियस को ज्वाइन कर दूं ऐसे और ऐसे, तो ये जो पिज्जा के जैसा पोर्शन फॉर्म हुआ ना, इसका नाम होता है सेक्टर। इसको हम बोलते हैं सेक्टर। और अगर ये छोटा वाला सेक्टर है, इसको हम बोलेंगे माइनर सेक्टर, और बड़ा वाला को बोलेंगे मेजर सेक्टर। दिस इज मेजर सेक्टर, दिस इज माइनर सेक्टर, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर में हमें सेक्टर्स रहेगा। बोल्ड रहने से you should have attended online. Minor sector and major sector. ठीक है, चलिए और थोड़ा बेसिक्स देखते हैं सर्कल के बारे में। नाउ line joining any two points on a circle is called a chord. So AB is a chord, and a chord divides a circle into two segments. So this is called a segment, और सेगमेंट में भी बड़ा वाला पापड़ हो गया मेजर सेगमेंट, छोटा वाला पापड़ हो गया माइनर सेगमेंट, ठीक है। तो सेगमेंट का नॉलेज भी आपको
होना चाहिए। डायमीटर इज द लॉन्गेस्ट कॉर्ड एंड द डायमीटर डिवाइड्स द सर्कल इनटू टू सर्कल्स ऑफ इक्वल सेगमेंट्स। हाफ तो नहीं बोलेंगे, अभी हम सेगमेंट्स करके जाएंगे, ठीक है। अच्छा, ये भी समझ में आ गया। वन इंपॉर्टेंट अनदर थिंग, equal chords subtend equal angles at the center. This is grade 9. Equal chords will always subtend equal angles at the center. Very easy because both of them are equilateral triangles, है ना? This is equal this, both of them are radius, so they subtend equal angles at the center. Equal chords subtend equal angles at the center. Okay, this is one more. Then another thing that you should know, angle subtended by an arc at the center is twice the angle subtended by it at any point on the alternate segment. अगर ये थीटा है तो ये 2 थीटा होगा, ठीक है। उसी तरह एक और इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन भी रहेगा। ये एक ऑब्जर्वेशन है, इसका अगला ऑब्जर्वेशन कैसे देखें? इसका अगला ऑब्जर्वेशन हम ऐसे देख सकते हैं। सपोज you are, your arc is like this, okay? Angle subtended by an arc. अभी आपने माइनर आर्क पोर्शन को देखा, दिस वाज अ माइनर आर्क AB। अब आप जरा मेजर आर्क को देखो, मेजर आर्क ये AB। मेजर आर्क कहीं भी मान लो यहाँ पे जो एंगल सबटेंड कर रहा है, अगर ये थीटा है तो ये पूरा एंगल 2 थीटा होगा। ये समझने में लोगों को मुश्किल होता है, ठीक है ना, 2 थीटा। और अगर ये खोल के आ जाएगा, देन it will always be 180 on this side, 180 on this side. Angle in a semicircle is a right angle. Why? Because this arc AB subtends an angle 180 out here, so it should subtend an angle of 180 by 2 out here. ठीक है, ये हम लोग 9 में पढ़ चुके थे। Then another thing, suppose this is a chord, ऐसा एक एंगल आया, ऐसा एक एंगल आया। ये याद है ना, ये नमस्ते था, ये ट्राउजर वाला था। ये दोनों एंगल इक्वल होंगे, क्यों? Because these two angles will be half of the angle subtended here. If this is theta, this also has to be theta, this will be 2 theta. So angles on the same chord of a circle on the same segment are equal. ये भी हमें यूज में आ सकता है। तो ये 9 का ये जो फॉर्म थ्योरम है, ये हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। ये तीनों, चाहे तो 9th की बुक खोल लीजिएगा। एंगल सबटेंडेड बाय एन आर्क एट द सेंटर is twice the angle subtended by the arc at any point on the alternate segment, and this has 3 implications. One of the implication is that angle in a semicircle is 90 degree. Are we fine? चले आगे, आइए अब हम घुसते हैं थोड़े से ग्रेड 10 के सर्कल में। 10 में ये चैप्टर में all we are going to learn about a new thing is called a tangent, ठीक है। So we come to something called tangent। तो कैसा है, वी हैव अ सर्कल। अगर एक सर्कल को एक लाइन 2 जगह टच करके जाए, इसे हम कहते हैं सीकेंट। और यही लाइन अगर एक ही जगह पे टच करके जाए तो इसे हम कहेंगे टेंजेंट। दो थ्योरम पे पूरा चैप्टर है एंड वेरी इजी, ठीक है। टेंजेंट और सीकेंट में डेफिनेशन जान के रखिए। सीकेंट को हम उतना स्टडी नहीं करते हैं, टेंजेंट को ही स्टडी करते हैं। अ टेंजेंट इज अ लाइन व्हिच टचेस अ सर्कल एट वन पॉइंट ओनली, ठीक है। आइए अब एक पहला थ्योरम देखते हैं, द फर्स्ट थ्योरम। Although nobody will ask you to prove it, but this is an argument proof, you can do it. Whenever a tangent touches a circle, ठीक है, ये टेंजेंट ने सर्कल को टच किया है, सपोज दिस टेंजेंट इज PQ, ठीक है ना, और ये सर्कल को टच किया है कुछ एक पॉइंट M में, ठीक है। तो यहां हम M को क्या बोलते हैं? M को हम बोलते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। सर्कल का रेडियस है O, सॉरी सेंटर है O, एंड यू कैन हैव how many radius on this circle? Infinite radius, okay.
Now the radius at the point of contact, that is also one radius at the point of contact. This will always be at 90 degree. Radius at the point of contact is always 90 degree. ठीक है ना? ये the radius, ये बहुत helpful है. At point of contact is 90 degree. इसी से आप क्लास 9 में जब वेलोसिटी वगैरह पढ़ते थे सर्कुलर मोशन में, तो आप क्या बोलते थे? द वेलोसिटी विल बी टेंजेंशियल. कैसे बोलते थे? यही तो था. दिस वाज द कॉन्सेप्ट यू यूज्ड टू यूज. नाउ वी से दैट let there be now the question arises is that क्या ऐसा एक ही पॉइंट है क्या या दूसरा भी पॉइंट है? So अगर हम एक और पॉइंट यहाँ पे सपोज कर ले, let's say there is a point n, right, and then you find what is the length of ON. Don't you think that n is a point? N is a point. Let's say there are m नहीं, ऐसा और एक point भी हो सकता है. There can be another point on the tangent where it is perpendicular if you join the line. Now if this point n is a different point, there are two options available with you. One, that the point lies in the inside of the circle. Are you understanding? हमने क्या बोला? That m is the point which is the point of contact, and at the point of contact the radius is always 90 degree. Now we say that क्या ये ऐसा ही एक ही पॉइंट है क्या? तो हम लोग बात करते हैं, चलो एक और पॉइंट ले लो n. Now don't you think n अगर अलग पॉइंट है तो इसके पास दो ऑप्शन है. One की n is a point inside the circle, not on the circle, inside the circle. If that be the case, then PQ becomes a secant. वो तो tangent ही नहीं रहेगा. N is a point on PQ and n is inside the circle. Then it is not a tangent, it becomes a secant. So let us say n lies on the tangent. If n lies on the tangent, now then definitely n is outside the circle. Don't you find that ON is greater than OM? Right? And if you take it on this side also, let us say another point B यहाँ पे कुछ, that will also be greater than this. इसका मतलब OM will always be my shortest distance of O from M. अगर m नामक पॉइंट से, m is a point which is on the tangent, m is a point which is on the circle. That's why I called it as my point of contact. This is there in your book also. This is just for understanding. So OM is my shortest possible distance. But what do you mean shortest possible distance? Shortest possible distance from m, the shortest distance from a point to a line. And that shortest distance of a point to a line will always be the perpendicular distance. आप ऐसे ही सोचो ना. There is a line. There is a line. This is a line. And this is a given point P. I want you to find the shortest distance between this point P and this line. How many distances are possible? This is one distance possible. Is it the shortest? Is this the shortest? Yes. If it is 90, it is the shortest distance. And the shortest distance here is what? The radius. Because the radius is, if it is radius, then only it is a part of the circle and it is a part of the tangent. M is a part of the tangent. And that's why we say radius is 90 degree. Which actually, that is not the bigger finding. The bigger finding is that at one point in a given circle, you can have only one tangent. You cannot have two tangents. ये हमेशा याद रखिए. To a given, not through a given point, there can be only one tangent to a circle at a point. You cannot have two tangents. बना के दिखा दो, यहाँ पे नहीं बनेगा. At a given point, you can have only how many tangents? One tangent. That is the only thing. That's why they say this concludes that at any point on a circle there can be only one tangent, and line containing the radius through the point of contact is also called sometimes as normal. This will be 90 degrees. So children, दो notes आप लिख लीजिए. Radius at the point of contact of a circle. First of all, you make a circle. The proof is not necessary.
make a circle, draw this diagram very clearly and mention what is your radius, what is your tangent, and what is m. M is your point of contact, and you say that the radius at the point of contact, not every radius, the radius at the point of contact is perpendicular to the tangent, normal to the tangent, and through one point in a circle there can be one and only one tangent, unique. दो tangent हम draw ही नहीं कर सकते, क्योंकि फिर आपको कैसा मिल जाएगा, दो दो पॉइंट मिल जाएंगे जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो रहा है, वो तो पॉसिबल नहीं है ना. देयर कैन बी ओनली वन शॉर्टेस्ट डिस्टेंस. तो अगर हम यहाँ पे एक पॉइंट ले लें, हाउ मेनी टेंजेंट्स आर पॉसिबल फ्रॉम हियर, ओनली वन टेंजेंट इज पॉसिबल फ्रॉम हियर, एंड देन द रेडियस मेक्स एन एंगल ऑफ 90 डिग्री. इज दिस मच क्लियर? फाइन. This is one theorem whose use we make a lot. चलो नेक्स्ट, और इसके बाद प्रॉब्लम्स करेंगे. नेक्स्ट इज tangents drawn from an external point to a circle. किसी एक बाहर के पॉइंट से एक सर्कल पे टेंजेंट ड्रॉ करेंगे. चीज तो बड़ा आसान है, पर हमें जानना है कितने टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं. इट इज इजी. सो लेट्स टेक अ सर्कल. द सर्कल हैज अ सेंटर व्हिच इज O, and we have an external point, say P, and from P we are trying to draw tangent on this circle. So from an external point there can be only two tangents that you can draw to a circle. Only two tangents, PT1, PT2. Given an external point, लिख लीजिए, ये भी आपको आना चाहिए. Given an external point, there can only be two tangents that can be drawn to a circle. You can draw only two, and the theorem that we prove here is that the theorem is tangents drawn from an external point, tangents drawn from an external point, ठीक है, to a circle are equal in length. ठीक है. दिस प्रूफ आपको पूछता है, दे दिया तो बहुत अच्छा. मतलब आपको दिखाना है PT1 is equal to PT2. Tangents drawn from it. So what all did we learn, children? That if you have an external point, from there we can draw tangent to a circle, no doubt about it. But how many tangent can you draw to a circle? We can only draw two tangents, and these two tangents are such that they will always be equal in length, and that proof is a part of your proof. Okay, length of the tangent drawn from an external point of a circle are equal, or tangents drawn. So proof is very easy. Just join this with O and join the two radiuses, और congruency proof करने की कोशिश करो. This is 90 degree, this is 90 degree. Yes, then the hypotenuse is common. You have a R, you have H, and you have the side. I am not writing it the whole steps. I hope, have you understood, Aparna, the RHS criteria? Did you understand? Two triangles, the RR is the right angle, H is the hypotenuse, which is common for both, S are the radiuses. So these two triangles, triangle T1, sorry, I should write T already, T dash and T double dash are congruent to each other, which proves that this is always equal to this. तो इस चैप्टर में प्रॉब्लम करते वक्त ये चीज ध्यान में रख के चलिए. आपको दो चीज आना चाहिए. रेडियस एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट इज मेकिंग एन एंगल ऑफ 90 डिग्री. Tangents drawn from an external point are always equal, and this particular proof also should be known to you. And if these two triangles are equal, some more interesting findings are there, bacha. What are the interesting findings? This angle is also equal to this angle. ये सब याद रखिएगा, है ना.
For this step. Tangents drawn from an external point to a circle are equal in length. Midpoint level. आप दे दो, आप नया कुछ दोगे. Okay. This chapter will bring one thing which has been deleted in your similar triangles chapter. और वो CBSE अपना syllabus में mention भी करता है. In similar triangles, what are the criteria of similarity you saw? Same like SSS, AAA, ASA जो congruence के होते हैं वही. Congruence में आपको याद है एक RHS similarity भी होता था. Congruence में RHS criteria, not similarity, RHS. RHS is applicable in similarity also. But the question is here to understand how to apply the RHS. इसी में बच्चा फंसेगा. हम लोग एक criteria देखेंगे अभी before we go ahead with the problem. This proof you have understood? Somebody came. Have you understood this proof? You can write down if you want that join OP. Our processes were wet. We joined OP. Then you compare the triangles. Then you put RHS, and then you take the CPCT criteria. You get the tangents are equal. समझ में आया? अब यहां से दूसरा चीज जो इस चैप्टर का सबसे बड़ा क्रक्स होता है, ये कोई थ्योरम नहीं है पर ये किसी ना किसी प्रॉब्लम में आपको हॉन्ट करेगा, उसको पहले समझते हैं. आइए. And that is about applying RHS. Whenever you go for similarity in this chapter, some problems will be there which will need similarity usage extensively because tangent के अंदर बहुत सारे triangles form होंगे, tangent and circle. And in similarity, the use is when you apply similar, congruence is sometimes easy because the two triangles look equal in size. Similarity may they'll not look equal in size, but better if you are not understanding, draw the two triangles separately and then try to see. Now see what is going to happen in this type of figure. Let's say this is our circle. ठीक है, ठीक नहीं हुआ है. 1 minute. बड़ा नहीं करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा एक्चुअली. ठीक है, ये हो गया. Now let us say there is a tangent to this circle from this point. This is P and this is T, and this is joining the center. The center is O. This is 90 degree. Are we fine? I'm taking this triangle outside. So this is equal to R P O P and ना ये तो गलती कर रहा हूँ ना. 90 degree. This is R O P. Remember, this is the hypotenuse. Okay, remember that this is the hypotenuse, that is radius. Clear? अब एक और ट्राइंगल कैसा करते हैं, यहां से एक परपेंडिकुलर यहां ड्रॉ कर देते हैं. ये परपेंडिकुलर है. फट्टूपना कहां पे आएगा, वो कुछ यहां पे आएगा. These tangents are equal in their length. Yes. Right? The tangents are equal in length, and you are actually drawing something which is trying to join here. Okay. This will be a straight line. Are you trying to understand, children? This will be a straight line. This will be a straight line like this. And this angle will be equal because this will form an isosceles triangle. My diagram is very bad. Let me make it nicely. Give me this clip. Okay, all I'll have is something like this. One minute.
I am not drawing this circle now. These are the tangents. This is the center. Try and visualize. These two are radius, so they will be equal. By your proof, what did you get, children? By your proof, you got this is equal to this, right? And हमारा सर्कल कहाँ पे है बच्चा? हमारा सर्कल कुछ तो our circle is somewhere here. Hope it gives you an idea now. This is our circle. ठीक है? ये एनालॉजी को थोड़ा समझ के रखिए, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम आएंगे आपको. M. Look at these two triangles. These two triangles. This is equal to this. Do you agree? This angle is equal to this angle. और क्या दिख रहा है आपको? क्या आप इन्हें congruent and this is common. But ये रूल से तो नहीं हो रहा है आपका. This is not a congruence criteria. And how do you say that this is at 90 degree? You can say that also. हाँ, ये 90 degree है, वो तो आप नहीं कह पा रहे हैं. So how do you think that this will be exactly bisecting this at 90 degree? ये वाले के ऊपर थोड़ा सा रिसर्च कीजिए. समझ में आ रहा है? This typical triangle is an isosceles triangle. This side is equal to this side. This angle is equal to this angle. This is common, this is common. Now how do you go ahead? Now don't you think in the bigger triangle is congruent to the bigger triangle? Can I not say that this angle is also equal to this angle? Obviously. So this angle is equal to this angle is equal to this. तो ASA से ये दोनों triangle congruent हो गए. ASA से अगर ये दोनों triangle and plus this is a isosceles triangle. Isosceles triangle में whatever is and this angle is equal to this. So this is angle bisector. Angle bisector is also perpendicular. So this is perpendicular. Did you understand the criteria what we used? Shall I write it down or shall I revise it once again? Try to understand, children. Look at the bigger triangle, okay? Let's look at the bigger triangle. The bigger triangle is PT1O is congruent to triangle PT2O. Is this clear or not? If that be the angle, I'm putting this as 1, and if this is 1, then this can be 1. No doubt about it, right? That means OM can be used as a angle bisector. OM is an angle bisector. देखो नहीं देखोगे समझ में नहीं आएगा. 1 is equal to 1 means OM is an angle bisector. OM is an angle bisector, and T1O T2 as a triangle is isosceles. This is an isosceles triangle because this is radius, and isosceles triangle में जो angle bisector है वो perpendicular bisector भी होता है. Yes or no? इसका मतलब this is also equal to this. These are some findings which you should know. ये हर प्रॉब्लम में आपको लगेगा इस चैप्टर में. अगर आपने ये कॉन्सेप्ट समझ लिया तो आपको T1 is equal to this and angle T1MO is 90 degree. इस कॉन्सेप्ट को आप जितना अच्छा से लिख के रख सकते हैं लिख लीजिए. You take time, you want my help to revise or tell you again, I'll tell you. It all starts from here. Number 1, tangents drawn from external points are equal.
then you get the formation of triangles OPT1 and OPT2. Then third, these two triangles, you get them as congruent. Then the fourth point you get is angle 1 is equal to angle 1. And then you get, this is your fifth point, this is your sixth point, 7 point, 8 point. ये आपको बहुत प्रॉब्लम्स में जरूरत पड़ेगा. So there may be some problems where you will be stuck up and you'll ask, sir, M is the midpoint? Yes, no doubt about it, M is the midpoint. This story is known to us. At that time, you may need to reproduce the story again, whether M is the midpoint. How many of you understood this? Because this is such a, what you call, family का झगड़ा ना, ये हर झगड़े में आएगा 2-3 प्रॉब्लम में. कितनों को ये चीज समझ में आया? इसके साथ एक और चीज अगर आपने समझ लिया तो ये चैप्टर का सब क्लियर है. Once again we will explain, okay? Now when I'm explaining, once again all pens down. Recording हो रहा है, कोई टेंशन नहीं है. First, I have a circle. Forget everything from your mind. An external point is what? P. From an external point, how many tangents can you draw to a circle? Only 2. Is that clear? इससे पहले आपने क्या पढ़ा था? T अगर point of contact है तो T से एक ही tangent draw होगा, वो है PT1. और पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे रेडियस कितना एंगल बनाता है? 90 डिग्री बनाता है. मतलब यो पूरा एंगल 90 डिग्री है, यो पूरा एंगल भी 90 डिग्री है. इज दिस मच अंडरस्टूड? इस एक्सटर्नल पॉइंट से हमने 2 टेंजेंट बनाए. अंडरस्टूड? नाउ अ न्यू थ्योरम कम्स. टेंजेंट्स ड्रॉन फ्रॉम एन एक्सटर्नल पॉइंट आर इक्वल इन लेंथ. हमें इसको प्रूफ करना आना चाहिए. इसको प्रूफ करने के लिए एक्सटर्नल पॉइंट से 2 टेंजेंट बना लिया, दोनों के रेडियस ज्वाइन कर लिए और सेंटर लाइन भी ज्वाइन कर लिया. मेरे पास ये दोनों ट्रायंगल्स बनना शुरू हो गया. क्लियर? OPT1, OPT2. इन ट्रायंगल्स में रेडियस इक्वल टू रेडियस, 90 डिग्री इक्वल टू 90 डिग्री, RS हो गया, एंड दिस OP is hypotenuse. So by RHS criteria, you are proving them as congruent. तो यहाँ पे एक और लाइन लिख देता हूं, ये congruent हमने RHS से प्रूव किया. ठीक है? RHS से अगर आपने congruent प्रूव किया तो आपने ये दोनों tangents को equal प्रूव कर दिया. That was your proof part. Is this much done? Then I'm saying whatever I'm trying to teach you now, these are not any proof or nowhere you'll get it. But majority of the problems will hover around 2 झगड़ास. This is one झगड़ा, one more we will see. ये दो अगर आपको absorb हुआ, because these two you may need to reproduce at many points. So let's see what are these. The first thing that we are trying to see is that, sir, OPT1 triangle तो है. We try to join T1 and T2. Is it a chord? It's a chord now. Agreed? Now, when this chord is formed, I do see that there is a what you call isosceles triangle formed, which is T1, T2O. Why isosceles? This is equal to this. And that means these two angles are equal. Keep this as your findings. ऐसा finding करके याद रखो. और आपने ये बड़े ट्राइंगल को congruent प्रूफ किया था थोड़ी देर पहले. तो CPCT से उनका ये एंगल्स भी तो इक्वल होना चाहिए, which को मैंने 1-1 लिखा है ना? अगर ये 1-1 एंगल इक्वल है, ये क्या है? रेडियस. ये भी रेडियस. 1 equal to 1 and this OM is common. Therefore they are congruent. SS से they are congruent हो गए. Congruent का मतलब हमें ये पता चल गया T1M is equal to T2M. And since these two are equal, OM is an angle bisector. अगर OM देखो कितना सुंदर है, आपने ऐसे भी निकाल दिया. This one T1M is equal to T2M. So you will say OM is also median. I'm not using the word perpendicular bisector. I'm using the word median. But it is an isosceles triangle. So in isosceles triangle, the one who is a median is also the perpendicular bisector. Median और perpendicular bisector में फर्क क्या है? सिर्फ एक एक्स्ट्रा 90 डिग्री.
मीडियन भी बीच के पॉइंट को ज्वाइन करता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी बीच के पॉइंट को ज्वाइन करता है। अगर ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है तो ये OM जो है ना इज परपेंडिकुलर। दैट मींस द बिगेस्ट फाइंडिंग इज T1M इज इक्वल टू T2M। ये फाइंडिंग्स आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स में लगेंगे, ये वाला एक और ये वाला, इसकी जरूरत पड़ेगी आपको। अब आप इस कहानी को कैसे लिखे आप जाने, ये कोई प्रूफ नहीं है, बट दिस इज अ स्टोरी विच इज गोइंग टू होवर अराउंड इन मेनी प्रॉब्लम्स। Still again, any child who has not understood, be free to tell me, Sanvi, did you understand? Till so far you have understood? Is this a theorem that sir is trying to teach you? No. Is this a problem sir is trying to solve? No. It is something like that common masala of a restaurant. हर किसी में ये जाएगा. And they're not going to give you one easy problem from this chapter. They'll give you a problem where this knowledge has to be applied. Has to be applied. ठीक है, ये वाला समझ में आया? लिख लीजिए, जो जो लिखना है आपको आप लिख सकते हैं. So basic findings are that this triangle will always be congruent to this triangle. This overall is an isosceles. This is an angle bisector, perpendicular bisector. This part will be equal to this part. That's it. And later on you will see, if you look at the smaller, this the beautiful part, look at this. Now this is also 90 degree. Now this particular triangle and this particular triangle, this is isosceles triangle. ये और ये same, ये 90 degree, तो भी ये और ये same होंगे. तो बहुत सारे तरीके से ठीक है. अब अगला वाला और इंटरेस्टिंग पार्ट, इसको मिटा सकता हूं अभी, ये पोर्शन मिटाऊंगा सर. अब यहां से अलग करते हैं कि कितने कितने राइट एंगल ट्राइंगल आपको दिख रहे हैं और वो सब आपके सरदर्द बनेंगे. पहला राइट एंगल ट्राइंगल मुझे कुछ ऐसा दिख रहा है, एक ऊपर से ही बनाएंगे सब. दिस इज P T1O, जहां ये रेडियस है और ये ऐसा है. ये एक राइट एंगल ट्राइंगल मुझे दिखा. आर वी फाइन? अच्छा, मुझे एक और राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहा है. ये इस बार 90 डिग्री यहां बन रहा है. ये M है, ये T1 है, ये P है. ठीक है, और दिख रहा है? अच्छा, और एक राइट एंगल ट्राइंगल दिख रहा है. One minute. OM and T1, जहां हाँ ठीक है ना, जहां ये रेडियस है. समझ में आया? Right. Let's take an easy problem to start with. So we have two tangents, TPOQ, TPO, and this is Q. ठीक है, और PQ को ज्वाइन कर दिया है. Now the problem says, देखा सारा फॉर्मेशन वही वाला फॉर्मेशन आएगा. Two tangents TP and TQ are drawn to a circle. Prove that angle PTQ, that is this angle, is 2 times of angle OPQ. OPQ इसका 2 गुना है ये. चलिए. So given circle with center O, tangents are TP and TQ,
That's it. And you have a chord which is PQ to prove angle PTQ twice of angle OPQ. Twice of angle OPQ. How will you prove this? आइए, again with your same formation you can do this very easily. आ जाओ. Proof. Consider triangle. Let's take this triangle O. TPO. Consider triangle TPO. What do you write? Angle OTP plus 90 degree. This angle should be 90 degree, right? Plus angle, you can name it here also. I can give a M sort of a name out here. Angle POM should be equal to 180 degree. Have you understood this angle? Is this segment understood? क्या जोश खत्म हो गया क्या? See this triangle. This angle, have you understood? Plus 90 degree. Radius at the point of contact is always perpendicular. Plus 90 degree. Plus this angle is equal to 180. Angle sum property. Can we write this or not, madam? Now. And just now with your proof, you said that these two are always, these are isosceles triangle ना? ये जो आपको कहानी सिखाया था. So this angle, ultimately you have to prove for PTQ. ये OTP जो आपने लिखा ना, OTP, can't you write it as half of angle PTQ, the angle that you are trying to find out? Why? हाँ, पर वो proof करना पड़ेगा आपको. That's why that story I told you. That story will hover in every problem, that you join these two and you show that this is an isosceles triangle, and if this is an because if you join ऐसे join कर दो ना, ये दोनों आपके ये congruent triangles है, congruent triangle में ये और ये equal होंगे. हो गया ना? ये half हो गया. ये 90 को उस साइड ले जाए तो ये कितना हो गया? प्लस एंगल POM is equal to 90 डिग्री. ये समझ में आया? ठीक है. नाउ अब ये POM के साथ खेलना है हमको. POM. अब POM को कैसे खेलोगे? You have to basically find it out in terms of this triangle. Don't you think this also we got as 90? देखो यहाँ देखो बच्चा, आप देखो, देखने से आप सीखोगे, आप लिखना मत करो. Once if I write something you don't see, you'll not get it. Now try to attack the problem. You have to prove what? You have to prove PTQ. You have already got PTQ. But you need a OPQ, you have a POM. You need to prove for OPQ, this particular angle, but you have got a POM. You are struggling here. आपको यहाँ जाना है, तो आप इस ट्रायंगल के अंदर घुसो. अभी इस ट्रायंगल के अंदर अगर हम घुसेंगे तो ये एंगल को कैसे दिखा सकते हैं? I can write this as half of angle PTQ plus this POM. Can I write it as 180? 180 minus 90 plus angle OPQ is equal to 90 degree. ये समझ में आया? अभी बच्चे नहीं हो, अभी बड़े हो. इसको क्या पकड़े? This is your, let this be X. This is 90 and this is your problem. So what do you write? 90 plus X plus your angle, what was it? POM is equal to 180 degree. Is this okay or not? तो इस एंगल को कैसे दिखाओगे? 180 minus 90 plus X नहीं दिखाओगे?
हाँ, पर हाफ पीओक्यू करके कोई फायदा नहीं है ना, आपको ओपीक्यू में आना है मैडम, ओपीक्यू में आना है, ये एंगल में आना है, आपको इस एंगल में आना है. दिस इज व्हाट इज देयर इन प्रूफ. That's why I said, look into the board always. This part I have already got. I have to arrive here. I'm here. इसको किसी भी तरह गायब करो अभी. अब देखो तो अब पूरा प्रॉब्लम कैसा है? PTQ, yes, PTQ is there. OPQ, yes, OPQ is there. Rest is all 90, 80, 180 सब. That kabar will be solved. That I am confident. ये समझ में आया? This angle has been written in this manner. Are you understanding? This angle has been written in this manner. अब इसको सॉल्व करते हैं. इसको सॉल्व करो. इस क्या रह गया है? हाफ एंगल PTQ. इसको सॉल्व करें. 180 minus 90 is how much? 180 minus 90 is 90. 90 will cancel. So this leaves me with minus 90. Again puts another minus out here. Minus OPQ will be equal to 90. 90 cancels. Push the OPQ this side and the 2 that side. आपका प्रॉब्लम हो गया. आपको लगेगा कि आप ऐसे एजुकेटली कैसे सोच के आ जाते हैं, तो फिर से बोलता हूं, generally people solve these problems, they will, all the problems will have one common concept. This diagram formation you should know, and in this diagram formation some things are very very crucial. अगर आप अभी आपने एक प्रॉब्लम किया ना, मैं इसको मिटा रहा हूं, ठीक है, मैं दोबारा वो डायग्राम ड्रॉ करके आपको बता रहा हूं क्या क्या चीज होता है उस डायग्राम में, बिकॉज दैट इज द क्रक्स ऑफ दिस चैप्टर. ऐसा सेंटर और ये सेंटर, टिक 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 टिक. नाउ पे अटेंशन वंस अगेन. ये पॉइंट को ये पॉइंट से जोड़ दो. सर्कल अपने मन में सोचो. हैव सम इमेजिनेशन आल्सो. फर्स्ट यू विल बी एबल टू प्रूव दिस ट्रायंगल एंड दिस ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट. अग्रीड? This will be radius, this will be radius. In such a case, these triangle and these two, this is an isosceles triangle, so this angle and this angle will be same. Got it? Since they are congruent, this angle and this angle is same. Therefore, this is angle bisector and this is also perpendicular bisector. So this is also perpendicular. Clear? That means this one and this one will also be same. इतना याद रखिए इस चैप्टर में, यही आपको पार कराएगा आगे प्रॉब्लम करने में. और यहां अगर आप गलत हो जाते हो तो आप, एवरी प्रॉब्लम विल होवर अराउंड दिस नॉलेज. इफ यू आर एबल टू सॉल्व फ्रॉम हियर, आपका प्रॉब्लम होगा. अगर यहां से आप सॉल्व नहीं कर पा रहे तो नहीं हो पाएगा. Actually, our very next problem is the application of similarity wala. Then, apart from that, you should also start visualizing that in such a diagram, we get 3 type of triangles also. One is the outer triangle, one is this triangle, one is the small triangle. Many problems will come based on these triangle के concepts को लेके. बस ये दो अगर आपने जान लिया, you can solve not 99-100% problems of this chapter. Otherwise आप हर प्रॉब्लम में फंसते रहोगे, हर प्रॉब्लम में फंसते रहोगे. That's it. एक ही एक्सरसाइज. This is the most important problem. अरे आज नहीं कराएंगे, आज कराने से आप और समझोगे नहीं. So today, if you get time, you revise 3 things. पहला वाला, radius is perpendicular to point of contact, ये हर कोई जानता है. Number 2, tangents external point equal, ये हर कोई जानता है. Number 3 are the findings that we spoke. That is super important. That's not in any theorem, because that, और उसको जानने के लिए draw a fresh diagram and you yourself start thinking, sir, how many triangle formations are happening place?
how many angles are happening place, what all conclusions am I getting, is this equal to this, is this 90, because सब दिखने से 90-20 लगता है, पर आपको proof तो आना चाहिए, and you will get one particular problem there, you should know how to prove this. And then comes the similarity factor. Similarity factor को लेके problem अगले क्लास में करेंगे, अगर अभी कराएंगे आप कंफ्यूज हो जाओगे. So you should know the application of similarity also and problems उसी के बीच में. This is circles is the chapter where people score. Circle में लोग score करते हैं, ये याद रखिए. Circles में लोग score करते हैं, easy है, कुछ नहीं है. Triangles are much more complicated. इसमें कुछ सोचने का ही नहीं है. अगर वो findings आपको आता है, 1 मिनट में problem बनेगा. Unless and until you goof up in what do you call measurements and other thing. Circles is for people to score. ठीक है? So let's meet tomorrow and थोड़ा देख लीजिए. We'll try to cover up the remaining part. और पढ़ाने का theory तो कुछ नहीं है इस chapter में, और now only problems. Theory is done. And sooner or later you finish, the quicker you get into your revisions. And that's more important. ठीक है? Anyone who has any doubt on what we studied today on the findings part, you please do not hesitate. नहीं आता है पूछिए, क्योंकि अगले क्लास में हम इसके सिमिलैरिटी क्राइटेरिया को देखेंगे. ये 2 क्राइटेरिया अगर आप जानते हैं आप, so whenever you get a circles problem, you remember sir had told that do you have any theorem in this chapter? No, we have only one theorem in this chapter, and that one theorem we are aware. But what is more useful in this chapter? These findings. अगर ये हमें आता है, ठीक है, closing then, and